Apabilo Allah Taala kehendok nok wi hambo dio ni jadi mulio, jadi lebih, jadi tingginyo darajat di sisi dio, mako ja'ala fihi salasi khisalin. Mako Allah Taala menjadike hambo sakni tu pado tigo perkaro. Ha, kalu puok kito nok jadi ore hok mulio, ore hok lebih, ore hok molek, ore hok baik di sisi Allah Subhanahu wa Taala, mako keno wi ado tigo ni, katonyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako, yang mano Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabdo, "Iza aradallahu bi 'abdin khairan." Iza aradallahu bi 'abdin khairan ja'ala fihi salasi khisalin. Katonyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabilo dikehendoki oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan hambo dio, ha, Allah Taala kehendok nok wi hambo dio ni khairan, ake kebaike. Ingat molek, bahawasonyo Nabi mengatoke, Nabi bersabdo, apabilo Allah Taala kehendok nok wi seore hambo dio tu jadi molek, apabilo Allah Taala kehendok nok wi hambo dio ni jadi mulio, jadi lebih, jadi tingginyo darajat di sisi dio, mako ja'ala fihi salasi khisalin. Mako Allah Taala menjadike hambo sakni tu pado tigo perkaro. Ha, kalu puok kito nok jadi ore hok mulio, ore hok lebih, ore hok molek, ore hok baik di sisi Allah Subhanahu wa Taala, mako keno wi ado tigo ni, katonyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gapo namo? Yang pertamo ialah fiqhu fid din. Bagi ore yang pertamo, Nabi mulai dengan ore yang pehe agamo. Apabilo kito tano-tano ado kepehame agamo, mako menunjuk kato ore ni, ha, dapat kemulioe, dapat kebaike, kebajike daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, yang pertamo sekali kito keno pehe agamo. Kalulah nok pehe agamo tok melalui mengaji, ha, nok pehe agamo tok melalui mendengar, tok melalui menadoh, ha, mako ore ni takdok jale. Pasal ilmu hok kito kebanyoke ni ore panggil ilmu kasbin. Ilmu hok peseng kito keno tuntut cari. Ha, ilmu ni ado duo. Ado ilmu laduni, ado ilmu kasbin. Tapi kebanyoke manusio yang nok dapat ilmu, nok dapat pehe agamonyo, mesti yo keno usaho. Ha, sabab itulah banyok dale Quran, i'lamu, i'lam, fa'lam. Hendok ketahui olehmu, dengan makno utlub wa ta'allam hatta ta'lama. Hendoklah mengaji, hendoklah mu belajar, sapa mengerti dan mu ajar kepado ore lain pulok. Yang pertamo, ore hok Allah Taala akak wi dio jadi ore baik, ore mulio, yang pertamo sekali adolah ore tu keno pehe agamo. Yang keduonyo, yang Nabi mengatoke ore yang Allah Taala akak, ore yang lebih, ore yang mulio di sisi Allah Taala, ha, wa zuhdahu fid dunya. Dio zuhud, dio lokoh hati dio daripado dunio. Ha, dunio dale hati dio takdok doh. Hok ado dale hati dio ialah Allah. Ha, dio lokoh hati dengan dunio. Dengan makno perhiase, bendo sio-sio atau permaine atah muko dunio ni, dio takdok. Ha, hok ni payoh ni. Ha, kito nok we kemegohe dunio. Kito nok we sifat hubbud dunya, kasih kepado dunio, kasih kepado harto, kasih kepado makhluk, kasih kepado dunio. Kito keno we wi buleh. Pasal ore yang, ha, ciri-ciri kato alamat kato ore ni Allah Taala akak, ore yang Allah Taala wi jadi baik, mesti dio keno lokoh hati daripado dunio. Ha, hok ni cangoh ngan kito. Kito duk tomok ko dunio, kito duk kejar ko dunio. Ha, sedangke agamo suruh kito zahid, kito zuhud dengan dunio. Tokse doh dunio. Tokse doh makhluk. Ha, demo ado kenderae mewoh, demo ado rumoh batu tinggi, demo ado kemewohe mace-mace. Tapi dio kato belalah. Takdok hari ni nyo ado hari kito tu. Tapi ramainyo manusio dio silap gi tafsir hok Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatoke, i'lamu, i'mal lil akhirah ka'annaka tamutu ghadan. I'malud dunya ka'annaka tamutu ghadan. Ramainyo ore saloh gi tafsir, yo gi pehe kato Nabi suruh hipung harto. Yang mano Nabi mengatoke, "I'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abadan." Nabi kato, apabilo hendaklah mung rijo menunaikan, membuat ibadat akhirat, mako seolah-olah mung ni nak mati esok doh. Yang mano muafakat dengan Nabi kato, "Sallu salata muwaddi'in." Nabi kato, hendaklah mung semaye, ha, sebagai semaye yang selamat tinggal. Kito maye Isyo tagi ni, kito keno wi ado raso kato semaye yang terakhir bagi aku doh. Nabi suruh. Nabi suruh kato mung semaye sebagai semaye yang selamat tinggal. Bermakno semaye kito hok nak maye setagi ni, maye Isyo tagi ni, ha, Isyo yang terakhir bagi kito. Hok tu lah Nabi suruh kito wak amal ibadat seolah-olah kito nak mati esok doh. Kalu tak wak hari ni tak leh. Kalu tak mengaji hari ni tak leh. Kalu tak kena Tuhe hari ni tak leh. Kalu tak pehe agamo hari ni tak leh. Kalu tak qado amal ibadat hari ni tak leh. Pasal esok nak mati doh. Ha, ni masalah amale akhirat. Tapi Nabi kato, "I'mal lidunyaka." Kalulah mu wak amal ibadat, makno kalulah mu wak amal bendo yang sakut paut dengan dunio, faka'annama tamutu, makno ta'isyu abada. Kalulah mu wak kijo nak sebuah dunio, mako mu keno ingat kato seolah-olah mu tak mati doh. Mu hidup selamo-lamo. Tapi ramainyo manusio dio gi baco, dio gi baco belek baco, gi baco sendiri, dio gi tafsir kato, ha, ni tengok. Nabi suruh kito kutip dunio. Nabi suruh kito hipung dunio. Pasal Nabi kato buatlah amal dunio seolah-olah mung tak mati sapa ke bilo-bilo. Dio pehe kato Nabi suruh hipung harto. Saloh tafsir tu. Hok Nabi noknyo masalah dunio, kito buat seolah-olah kito tak mati sapa ke bilo-bilo, nak royak kato hari ni tak leh tak apo, esok ado lagi. Tak leh esok tak apo, luso ado lagi. Kalu tak kayo hari ni, alah, nyo kayo bule depe. Tak kayo bule depe, nyo kayo tahun depe. Tak kayo tahun depe, nyo ado tu hari kito. Pasal apo? Pasal kito tak mati sapa ke bilo-bilo doh. Ha, nak royak kato amale dunio, kito jange bergaduh. Keno buat, buke kato lare buat. Mako nak royak kato apabilo hambo Allah Taala, deh, nak sebuah amale ibadat, nak sebuah bendo kebaike, bendo yang patuh taat kepado Allah, dio beraso kato cukup mado doh. Sekadar mari muoh di masjid cukup doh, ahli syurgo doh. Mari mengaji male ni semale yo, ha, beraso kato ahli syurgo doh. Tapi kalu nak sebuah dunio, ado 10,000 dale tange doh lagu mano? Tak cukup lagi, nok lagi 20,000. Dok? Kalu ado 20,000, nok lagi 30. Kalu ado 30, nok lagi beratus-beratus juto tak apo lagi. Tak cukup-cukup dunio. Dok? Tapi kalu nak sebuah ibadat, ha, mula lemek tekok, mula beriak, mula tak luwe, mula sibuk, mula ado kijo, mula sakit, mula serabut. Kalu malak mano bendo yang buat ibadat kepado Allah, alase kito mace-mace. Alase kito mace-mace. Ha, duo. Yang ketigonyo, ore yang tano kato Allah Taala akak wi jadi baik, wa basarihi uyubihi. Gapo namo? Ore yang dapat lihat keaibe diri dio sendiri. Kito tak ado tigo ni, ado so tak apo doh. Tak pehe agamo, kito keno lokoh daripado hati kito dengan dunio. Yang ketigonyo, kito napok, kito duk baco, kito duk kiro keaibe diri kito sendiri. Hok ni pecangoh jugok ngan kito. Ha, khilah jugok ngan kitonyo. Kito duk baco keaibe, kito baco tok molek atah diri ore lain. Ha, dio tu begini lah, dio tu begitu, dio ni begini. Kito sendiri tak suluh. Kito sendiri tak baco atah diri kito bendo tak molek, bendo yang tak baik. Deh. Sedeke kalu kito kiro atah diri kito ni banyok bendo tak molek ni. Tapi sajo kito tak kiro. Ha, lagu mano? Cubo kito kiro. Nak sebuah ilmu agamo, banyok lagi kito tak reti. Ha, pengajie kito daripado ilmu usuluddin, sifat 20 bab ketuhane kito tak pana lagi. Ha, bab ilmu tasawuf daripado sifat mazmumah, sifat mahmudah lagu mano tok tahu lagi. Ha, bab kaite denge amale ibadat hari-hari, bab fiqh, kito tok reti lagi. Mako banyoknyo beno keaibe atah diri kito. Banyoknyo beno kesilape atah diri kito. Mako patutnyo ajare agamo ialah suruh suluh diri kito sendiri keaibe, beno tok molek, beno yang tok come.